Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami di dalam Ai Iban ti dipanchar terus ari studio RTM Kuching. Begulai enggau aku Nurshira Muntakzia binti Muhammad Hassan kitai terus ngagai isi berita. Nat kediri ba rumah, anang minda enti ukai nurun gawa tauka bisi kebuah ti berat laban kitai ukai ba atur mindah betagang tempoh ngenyuman PKPP tang PKP ti belebas Standard Operating Procedure, SOP, ti terit agih. Nya jaku lalau ari Kaban Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Seng ngagai mensia mayuh kelebih agi ngagai orang ke betengah ke jalai alun di Bintulu. Kemari, jalai ba empat bengkau operasi ngebang jalai SJR nyau beredat kelebihan agi ba jalai Bintulu, Tatau Semak Simpang, Jepak Jalai Sebiuh enggau Jalai Tun Hussein Onn. Memang pemeriksaan polis ini saya minta diorang mesti mau tegas, mesti mau strengthen, semua check. Kalau tidak perlu, tidak perlu, suruh diorang patah balik, pusing balik. Jangan masuk. Kita nampak sekarang memang rakyat ini hari banyak bising, tapi saya tak kira lah dia bising-bising lah. Tapi dia harap dia faham tujuan kenapa kita mau buat sebegini. Diatu kita mending ka jaku bala mayuh ari Bintulu senentang atur mindah betagang ti diteritka agi ari bala ke diau ba sitak Bintulu. Diatu kitai begulai enggau aku, Lydia Anchai Nak Jimmy Jarau dalam segmen ningaka penemu bala mayuh senentang atur minah betagang ti udah diteritka. Ba runding bala mayuh, patut kena perintah neritka agi atur minah betagang dalam mutuska rantai penyakit Covid 19 ari majak nyerekai. Ba runding aku, sigi patut perintah neritka agi atur minah betagang di menua Sarawak tu. Kitai meda dalam beberapa hari tu Sarawak ngerikod chukup tinggi ari segi kes Covid 19 di Malaysia tu. Nyadi ngarap ke enggau ti digaga perintah tu ulih nyuruh ngurang ke agi kes Covid 19 ti majak nyadi di menua kitai. Ba penemu aku, atur ti terit tu patut dijalaika laban kes pun majak niki lalu mensia mayuh pun majak irau enggau diatu nanggul pengawa kitai sehari-hari lah. Ba runding nuan, nama patut digaga mensia mayuh dalam meretika atur perintah mindah betagang ti diteritka sekumbang penyelekai penyakit Covid 19 tu? Ba runding aku, bala mayuh dipinta ke ngena kediri ila di rumah enti nadai pengawa uhh di luar enggau sema jaku sida bisi pengawa di luar tauka nurun kereja sida dipinta nitihka SOP ke ditetapka perintah dalam mutuska pengerekai Covid 19 ti majak nyadi di menua Sarawak tu. Bala mayuh patut nitihka SOP ti udah dipaduka perintah. Udah nya enti bala anak kita ke sekula nya pamai sida sakit nyebung anjung sida iya sekul. Udah nya pama ka bejalai tauka nya mask mesti kena sereta paling penting maya uhh atur tu dipejalaika bala mensia mayuh tau ngenat kediri berumah enti nadai ti penting enda patut nurun. Nya aja ari aku lah. Diatu kita pulai baru ngagai studio. Salam tabi basa kita diatu benung meda berita Iban begulai enggau aku Sechler Nan. Diatu kita terus ngagai isi berita. Bangkai siku indu dalam sebuah kerita dilabuhka dalam Sungai Sarawak ba Jematan Gantung Satok, semak Petronas di Kuching. Mujurka dipansut tengah hari tadi, bisi dua iku penyelam ari Balai Bomba enggau Penyelamat Batu Lintang ngeluarka indu nya urung pukul 12.57 tengah hari tadi, nitihka pemadah Palan Gerakan Operasyen Polis Bomba enggau Penyelamat Malaysia, Nengeri Sarawak, sida nerima ripot sentang penyadi nya urung pukul 10.36 pagi. Pengudah nerima kangau ngenyit nya, 24 iku raban bomba enggau penyelamat ari Balai Bomba Padungan udah dikerah ngagai palan penusah. Pia mega bisi dua iku indu dalam sebuah perau endur kereta kenari nya ke bechurak ke pirak. Setengah tengelam ngujika nyelamatka indu. Menteri nguna patuh tagang diteritka agi PKPD bejalaika pengawa meresi kandang rumah. Tu ketegal virus Covid 19 enda ulih dipeda, nya alai pemeresi ngelingi kandang rumah patut dijaga. Billy Sujang Ketuai Pemesai Pengerai Rampa Menua Sarawak madahka Clorox ulih kena bagi meresi kandang rumah. Kelimpah ti ngasuh ngasika SOP, Billy mega madahka pengani TTO di kampung nya sebedau tu ngembuan kontak tauka bisi pengawa ngulok pemati di kampung nya sebedau tu patut datai peresa swab test. Kelimpah enggau nya, klinik sementara mega udah dibuka di balai nya ba Kampung Jambu bagi mantu pengani diau ba kandang endur ke ngembuan penanggul nya. Pengerai ti enda balat sereta begunaka servis lutur. Asil pantau ari Billy, pengani ti diau ba kandang endur nya mega dipeda beri mayuh kerejasama kelebih ari kelebih agi ngagai tim terabai menua. Siku indu peranak menua Brunei ti taba ke Sarawak nengah mengkai lawas dipechaya ngelanggar atur tagang pemindah PKP ketegal deka ngerindang ati. Ko Datuk Aidi madahka tayar kerita indu nya ditimbak laban iya enda nitihka atur sereta enda ngetu taja tim-tim betugas ngesuh iya ngetu. Tiga buah kerita raban kuasa ngagai kerita indu nya ba penyauh 38 kilometer sebedau ngelepaska timbak. Saspek dibai ke Balai Polis Lawas bagi ditasat ba baruh Seksyen 186 Kanun Keseksaan. Siku sekuriti benung dalam pejalai pulai ke rumah. Parai maya bebadi ba penusah jalai alun ti mungkur sebuah entukar sereta sebuah motosikal ba menua stesen minyak di Limbang malam tadi. Lelaki tu Zaini Zainuddin 40 taun ari Kampung Bunga Raya bebadi nyawa ba endur urung pukul 12.40 tengah malam. Ketua Polis Pelilih Menua Limbang Superintenden Abang Zainal Abidin Abang Ahmad maya penusah ke nyadi Lelaki nya begulai enggau siku kaban iya ti nepan sebuah motosikal pulai ari endur gawa nuju ngagai Jalai Buang Siung. Ke pemesai perubat madah madahka ripot ke parai ba endur nya enggau kaban iya 39 taun bisi bakal mimit lalu orang ke mai kerita nya 36 taun nadai bakal. Kes tu ditasat ba baruh Seksyen 41 Kurungan satu Akta Perengka Pengangkut Jalai 1987. Mai berita bukai. Peminta nitihka Program Mentor Pengasas Belia YFMP ti keterubah diatur ba udah dibuka diatu. Program diatu seriris enggau juluk Pemerintah Sarawak deka ngelakuka inovasyen digital enggau pengawa dagang di negeri tu. Diatur Hub Inovasyen Digital Tabung Ekonomi di Gagasan Anak Sarawak nengah kerejasama Future Lab enggau Perbadanan Ekonomi, Digital Sarawak SDEC, YFMP, iya nya program ngajar dalam talian arus dipejalaika pengelama enam bulan ungkup bala nembiak Sarawak ti belajar ba institut pelajar tinggi enggau ke baru graduet. Program wajar dikena ngaul bala nembiak enggau mentor orang dagang ti ngembuan peneleba nyikap nembiak enggau penemu pengawa dagang sereta meri timbul sentang chara dagang nyadika peransang ngagai sida. Program tu nelebaka menti enggau pengempu dagang nya mentor ari Malaysia, Indonesia enggau Singapura. YFMP tebuka ngagai semua nembiak institut pelajar tinggi di Sarawak lalu peminta tu deka ditutup kena 21 Mac 2021. Terima kasih. Pengerak Komuniti Negara, PKS Sarawak bisi ngakianka 5000 bungkus bubur lambuk enggau buah kurma beserimbai enggau bulan Ramadan tu. Chairman PKN Parlimen Miri Corina Mang madahka pengawa ngagihka bubur lambuk enggau buah kurma nya diatur sereta ba 15 bengkah sitak parlimen. Corina Mang madahka program nya endang sekeda program kongsi rezeki beserimbai enggau bulan Ramadan. Iya madahka ba sitak Parlimen Miri 250 igi bungkus bubur lambuk enggau kurma udah diagih ke oleh orang kurang ti penatai permisi enggau orang ti bekedayau nadai rumah endur diau. Corina mega beterima kasih nge Menteri Pengawa Berumah Ngelocal Kausil Dato Zuraidah Kamarudin laban ti udah bela besaup ngujungka program tu. Iya mega nangkan semua orang ambil kena tiaka SOP kena munas penyakai penyakit Covid 19. Berita Sukan, Jaguh Pechun Sarawak, Jonathan Nyipak 50 taun. Ransing ngulihka tiket ke Lumba Asia sea 2021 ti deka diatur di Vietnam. Nampung penyulut Watson Nyambek nya dipeda bisi amat pengandal udah iya mujur ngelih Raja Pecut Asia Tenggara, Muhammad Haikal Hanafi ba pekit simulasyen apin lama ke udah. Jonathan mega mantaika penyulut ba dua pekit belanda 100 meter enggau 200 meter. Ba pelanda 100 meter, Jonathan ngerikod 10.60 sikin seraya 21.45 sikin udah dirikod ba pelanda 200 meter. Aku terpantup ati diatu enti dipeda ari rikod udah dijapai lebih agi lebuh Covid 19 ngerekai enggau ngenusah menua. Diatu aku udah ulih meragam lalu aku deka ke Vietnam, ku Jonathan. Ke penerang Jonathan kala enggau orang bepekit ba lumba sea tiga kali sebedau tu. Nya alai ari peneleba bepekit, iya udah nyediaka diri enggau chukup ari peneregas tubuh enggau runding. Taja pia, iya tetap bisi target enggau juluk ati kediri empu maya Lumba sea 2021 tu ila. Aku diatu fokus ba latih tambah mega apin nemu nama bagi pekit deka digulu taun baru, ku Jonathan. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban baka ke pagi tu. Ke penudi ari aku anang enda ingat ngambi tuchuk vaksin Covid 19 ba MySejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Nyadi enggau tu aku Mulyana Muhammad Said madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.